Masidagi wari pumba Tenawa ningthau aduda lirami. Aduga mahakna purakpa khujin adu puthoktuna makha taraklami. Tenawa singi ningthau nanaina pujarak liba khujin asi kadaidagi purakpano haibado amukta takpiyu. Tenawa ningthau aduna khujin adu munna yenglaga hairaklami. Masidi ai ningsingba thoktrena. Adudi aihak aigi praja pumnamak kaukhattuna kanana karamna kadaidagi purakpano haibado amuktaya hangeko. Asi haiduna Tenawa ningthau aduna magi laibakta leiba khongtek mitang phauba amata chithadana kaukhatle. Khudakta masing thiba ngamdraba Tenawa singi chauraba sabha ama sille. Mantri macha aduna purakpa khujin adu utlaga Tenawa ningthauna khonjel hauna lauraga asumna hanglai. Aigi praja kanana khujin nasi chapu saba amagi hainong makhongda thadarui. Kana kana khujin asigi maram khangi. Yengu marup ningba mantri macha se nungsidra. Aikhoi mahaki mateng pangbisi. Kana gumbana khangna khujin nasigi mari makhong takthoktrabadi matik chaba chairak phangani. Nasa angang olhangani. Tenawa ningthauna laurokpa hanglakpa amadi khujin adu yengnaraga Tenawa sing adu ingak ngakna amaga yengnaraga ngarang ngangnaraklami. Kana amatta asini aduni haiba paukhum amatta phangdrabaduda mantri macha adu mathwai waraduna tumina Tenawa ningthau aduda yengduna laikhre. Mantri machagi ningba kaiba awaba maithong adu yenglaga ningthau aduna amukkasu khonjel thaduna mamit langthoklaga hanjin lauraklami. Tau praja pumnamak kanagumba khujin nasigi mari makhong puthokpa ngambada morok pambi chama boroi pambi chama pungdon pambi chama hainau pambi chama pigani. Aduga luhongdriba pakhang oirabadi aigi ichanupi atombisi thajaduna umangi masung amagi ningthausu ohengani. Asumna mana mathum chauna pigani haina lauthoklaba phawbada kana amattana hoi mai hairaktre khumlaktre. Kaina thangda Tenawagi sabha marak aduda yauriba haikreng masa akangbada tongba mapop kairaba nakhang teklap tauba machin ngangjadriba Tenawa lamcha amana tehou nokphet tau mamitna ningthauda yeng aduga wakhal amadana mathamoina ningthaudugi machanupi atombi adubu yeng